Кырдьаҕас куорат Бүлүү тонатыгар култуура дыбарыаһа дьэндийэ саҥа дьиэ укулаатын урууга үгүс киһи муһунна. Сахабыт сиригэр Бүлүү культурата бастакы профессиональнай композитор Ма Жирков, бастакы профессиональнай балерина Евдокия Степанова курдук умнуллубат ааттара бэлэхтээбитэ. 48 сыл үлэлиир культура дьиэтигэр элбэх да атын талааннар арыллан, культураҕа үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бүлүү куората улаатан, нэһилиэнньэтэ да элбээн, сынньанар кииммит аныгы ирдэбилгэ эппиэттээбэт буолбута ыраатта. Бу боппуруоһу улуус дьаһалтата уонна улуус депутаттара АЛРОСА хампаанньаттан киирэр дивиденин тутуохха диэн быһааран былырыыҥҥаттан тэрээһин үлэ саҕаламмыта. Мантан инньэ уже биһиги культурабыт дыбарыһа тутуута аҕаланар. Онтон сыал-сорук турар эһиил уже Олоҥхо ыһыаҕар бу культура дыбарыаһа бүтүөхтээх. Вот, ол биһиги сүрүн бу Олоҥхо ыһыаҕар кылааппытынан уонна бэлэхпитинэн буолуохтаах. Вот республикаҕа уонна бэйэбитигэр. Культура дыбарыаһын бастакы сабайын туруорууга тымныы күн диэбэккэ элбэх киһи муһунна. Тутуллуохтаах дьиэбит проегын көрөн астыналларын биллэрдилэр. Бу былаан быһыытынан кулууппут икки сыл устата тутуллан бүтүөхтээх диэн, онтон маны киһи үөрэрэ диэн баар. Биһиги киэн туттар киһибит Марк Николаевич Жирков юбилейыгар бу кулууппутугар киирэммит үөрүүлээхтик кини юбилейын атаарыахпыт, оннуттан кулууппутун арыйыахпыт диэн үөрэн-көтөн турабыт. Бу күнү саамай күүппүт культура үлэһиттэрэ буолаллар. Кинилэр сыралаах үлэлэрэ өссө таһаарылаах буоларыгар өр күүппүт, туруорсубут культураларын дыбарыһа буолуоҕа. Күндү доҕотторуттан бүгүн биһи культура үлэһиттэрэ саамай үөрүүлээх күммүт. Хүрбэттэн тахха хылыбыһа кэтэспит күмүдүннэ. Ол курдук биһи куораппытыгар таас культура дыбарыаһын сыбаайатын түһэрэр күҥҥэ мустан турабыт. Наһаа үөрэрбит. Онтон Бүлүү культурата диэн республика культуратыгар, Россия культуратыгар бэйэтин үрдээх элбэх кылаатын биэрбит улуус буолар. Онон биһиги бүгүн хаамай үөрүүлээх күммүт диэххэ. Бүгүҥҥүттэн үлэ күөстүү оргуйуо. Эһиил сайын Олоҥхо ыһыаҕар саҥа культура дыбарыаһа ааннарын тэлэччи аһыа. Захар Батусов, Николай Солдатов, Саха телевидениетэ, Бүлүү.